Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sambung dengan siri kedua. Rasulullah SAW bersabda, para ulama adalah pewaris para nabi. Rasulullah SAW bersabda, manusia yang paling utama adalah orang mukmin yang alim dan bermanfaat jika diperlukan. Jika ia tidak diperlukan, maka ia pun mencukupi dirinya. Nabi SAW bersabda, iman itu telanjang dan pakaiannya adalah takwa, bahasanya adalah rasa malu dan puannya adalah ilmu. Nabi SAW bersabda, manusia yang terdekat dari derajat kenabian adalah ahli ilmu dan ahli jihad. Adapun ahli ilmu disebabkan mereka telah menunjukkan kepada orang-orang agama yang dibawa oleh para rasul. Adapun ahli jihad, maka mereka berjihad dengan pedang-pedang mereka untuk membela agama yang dibawa oleh para rasul. Nabi SAW bersabda, orang alim itu orang kepercayaan Allah di buminya. Nabi SAW bersabda, pada hari kiamat yang memberi syafaat adalah nabi-nabi, kemudian para ulama, kemudian para syuhada. Fat al-Mushali berkata, bukankah orang sakit itu apabila dilarang makan dan minum, serta berubat akan mati? Orang yang berkata, ya Fat al-Mushali, berkata begitu pada pula hati. Jika tidak diberi hikmah dan ilmu selama 3 hari, maka ia pun mati. Ia telah berkata benar, kerana hidangan hati adalah ilmu hikmah dan dengan itu ia hidup. Sebagaimana hidangan tubuh adalah makanan dan minuman. Fat al-Mushali berkata, bukankah orang sakit itu bila dilarang makan dan minum dan berubat? Ia telah berkata benar kerana hidangan hati adalah ilmu dan hikmah. Dan dengan itu ia hidup sebagaimana hidangan tubuh adalah makanan dan minuman. Siapa kehilangan ilmu maka hatinya sakit dan pasti mati. Ia tidak menyadarinya. Kerana kesibukan dunia melumpuhkan perasaannya. Apabila kematian mengungkapkan kesibukan itu darinya, maka ia pun merasakan kepedihan yang sangat dan mengalami kesesalan yang tidak berakhir. Alhamdulillah. Dengan dari sabda Rasulullah SAW, Nabi itu tidur lalai, maka manusia itu tidur lalai, maka jika mereka mati, barulah mereka bangun sedar. Adapun keutamaan ilmu ditujukan oleh sabda Rasulullah SAW, sungguhnya para malaikat merentangkan sayap-sayapnya bagi para penuntut ilmu kerana redha dan apa yang dilakukannya. Nabi SAW bersabda, berapa kelebihanmu untuk belajar satu bab, ilmu lebih baik daripada solatmu daripada satu rakaat. InsyaAllah. Abu Darda berkata, siapa berpendapat bahawa bahagian untuk belajar ilmu bukan merupakan jihad, maka ia pun telah mengalami kekurangan dalam pendapat dan akalnya. Adapun keutamaan pengajaran, maka hal itu ditunjukkan oleh firman Allah SWT. Dan ingatlah, ketika Allah mengambil janji dari orang-orang yang telah beri kitab itu, hendaklah kamu menerangkan isi kitab itu kepada manusia dan jangan kamu menyembunyikannya. Rasulullah SAW bersabda ketika membaca ayat ini, tidaklah Allah memberi ilmu kepada orang alim, melainkan dia mengambil janji darinya. Sebagaimana dia mengambil janji dari nabi-nabi agar kamu menerangkan dan tidak menyembunyikannya. Nabi SAW bersabda, ketika mengutuskan Muaz ke Yaman, petunjuk yang diberi Allah kepada seseorang yang pantaramu lebih baik bagimu daripada dunia dan segala isinya. Umar radhiyallahu anhu berkata, siapa menceritakan sebuah hadis lalu diamalkan, maka ia dapat pahala seperti pahala orang amal itu. Muaz bin Jabal berkata mengenai pengajaran dan belajar ilmu dan meriakan secara marfu'. Belajarlah ilmu kerana mempelajari ilmu, kerana Allah adalah kebaikan dan menuntut ilmu adalah ibadah. Kajiannya adalah seperti tasbih
Pernikahan adalah seperti jihad dan pengajaran adalah sedekah dan pemberiannya adalah ahliyah adalah pendekatan diri kepada Allah. Ilmu adalah penghibur di kala kesepian, teman di waktu menyendiri dan petunjuk di kala senang dan susah. Ia adalah pembantu dan teman yang baik dan penerang jalan ke syurga.